Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi surriyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki, salessureng malebbiki pada engkai riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, oleh karena tidak henti-hentinya nawarekki Puang Allahu Ta'ala pakkulleang sehingga pada engkaki hadere ri laleng mola balebbina akkatta sappai rio rennunna Puang Allahu Ta'ala. Kehadiran kita di masjid ini tentu disertai dengan usaha. Engka jama-jamang laitta iselesaikan lebih riolo. Karena mengejar yang namanya ridha Allah, ifaggangkai sininna yaro aktivitas ero. Ya, dengan bersegera hadir ri lalenna ye bolana Puang Allahu Ta'ala. Hari ini bertepatan dengan yang kita tadi lakukan hari Jumat, iyanaritu massamangi nisfu Sya'ban atau 15 Sya'ban. Banyak di antara kaum muslimin liseri sibawa amalang-amalang yang sesuai dengan kemampuannya. Ya. Bisa jadi di antara kita ini tadi malam, ya, naliseri yaro wenni nisfu Sya'ban dengan membaca Yasin tiga kali. Ya, disertai dengan doa, sikkiri, ada pengharapan di dalamnya. Wekketellu nabaca Yasin. Ya, bisa jadi yang pertama diniatkan supaya dipanjangkan umurnya oleh Allah, sekaligus diberikan keistiqamahan di dalam melakukan amal saleh. Bisa jadi Yasin yang kedua diniatkan supaya malomo-lomo yaro dalle'ta. Ya. Ada juga yang ketiga, naniatkangngi rego engkana, engkawi tuli malomo-lomo nafapole decengnge, sehingga bercita-cita engkawi mangolo ri Puang Allahu Ta'ala dengan keadaan husnul khatimah. Tidak salah apa yang kita lakukan, karena kesemuanya itu kita punya keyakinan supaya doa-doa kita, pengharapan kita natarimai Puang Allahu Ta'ala. Ya. Berlalu malamnya, najagai siar, mele moto, menegakkan malam, massempajang penni, dan bisa jadi di antara kita engka moto manre subuh untuk mappuasangi yaro nisfu Sya'ban. Itu semua kita lakukan dengan harapan mendekatkan diri kepada Allah. Luar biasa. Ya. Kemudian ada ulama yang menyampaikan kepada kita, ya, bulan Sya'ban atau nisfu Sya'ban yang kita lakukan itu, de narahasiakangngi Puang Allahu Ta'ala keutamaanna. Ya. Berbeda dengan salah satu malam di dalam bulan Ramadan, iyanaritu Lailatul Qadri. Lailatul Qadri di dalam bulan Ramadan, mannessa ri lalenna uleng Ramalang. Tetapi degaga mannessa makkeda malam keberapa. Nabi hanya menjanjikan makkeda jagai 10 terakhir di malam-malam ganjil. Apakah itu 21 hingga 29? De namannessa makkeda tege korona pilengakki Puang Allahu Ta'ala. Berbeda dengan nisfu Sya'ban ini, mannessa makkeda narekko nisfu Sya'ban, 15 Sya'ban. Ya, tidak ada penolakan di saat degaga wedding bantah. Kira-kira aga iyaro nawarekki semacam penguatan nawarekki secara langsung Puang Allahu Ta'ala kelebihan ri lalenna iyaro? Magi de narahasiakan Puang Allahu Ta'ala? Tidak lain adalah sarekkuammengngi kita tidak memilih-milih waktu dalam melakukan amal saleh. Jangan melakukan amal perbuatan tergantung daripada musim yang menurut kita makkeda mega appalanna narekko ripogau'i ri lalenna iyaro wenni. Ya. Naelorengngi Puang Allahu Ta'ala iyaro idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hal beramal mendekatkan diri kepada Allah, tidak mengenal lagi waktu dan tempat. Ya. Tapogau'ni berdasarkan keyakinan itu. Dikuatkan lagi dengan pendapat ulama makkeda, 15 Sya'ban itu sesungguhnya ditentukan. Aga ditentukan? Iyanaritu nasib dari manusia tersebut. Ya, malam penentuan. Wedding jaji perjalananna ri lalenna iyaro wennie ditentukan apakah madeceng, apa takdirnya pada malam itu engkawi dalam hal takdir maja, ditentukan nasibnya oleh Allah. Dalam hal ini, karena kita meyakini yang seperti itu, maka minimal dalam bulan Sya'ban ini, salah satu doa yang senantiasa kita amalkan, itulah minimal yang kita lakukan dengan membaca, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, tapabbarakkai sininna jama-jamang amala'ta ri lalenna iye uleng Sabang, dan panjangkan umur kami hingga bulan Ramadan. Ya, itulah harapan-harapan kita. Sarekkuammengngi latihan-latihan amalan kita di dalam bulan Sya'ban ini menjadi sebagai latihan amal supaya engkaki matu malomo-lomo narekko tama'i ri lalenna uleng Ramalang. Ya. Supaya amalan yang kita lakukan ini di bulan Sya'ban ini, dena to siladde matu ri lalenna uleng Ramalang, nasaba ada yang mendahului semacam pemanasan. Ada latihan yang mendahului sebelum tama uleng Ramalang. Berbeda tu narekko engka latihan tasseddi rupa tau ketimbang degaga latihan. Begitu masuk Ramadan, de nengka dolo nalati alena ri lalenna uleng Sabbang, wedding jaji matu siabbo, yarega siladde iko uleng Ramalang. Tetapi bagi mereka, bahkan sebelum bulan Sya'ban, ya, doanya kan berangkai, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Mappammula uleng Rajab ni, nabaca memeng ni iyaro, latihan memeng ni, tama si Sya'ban, nabaca si, natambai si latihanna. Maka 2 bulan sebelum Ramadan luar biasa latihannya, masuk bulan Ramadan sudah tidak menyulitkan bagi dirinya melakukan amalan-amalan itu. Dan yang lebih menjadi pengharapan kita semua, iyanaritu wa ballighna Ramadan. Meminta kepada Allah dalam doa kita senantiasa dipanjangkan umur kita. Tuli maeloki iyaro ilampe-lamperi umurutta ko Puang Allahu Ta'ala. Dan tentu yang dimaksud adalah umur yang dipakai untuk beribadah kepada Allah. Dena malampe bawa umuru'na rigo engkana sia-sia, tetapi dipanjangkan umurnya nasibawai naliseri sibawa amala madeceng. Tercermin dalam hadis Nabi yang mengatakan, "Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Sikanja-kanja'na tau, ya, orang yang terbaik, yaitu diberikan umur yang panjang, iwarengngi umuru malampe ko Puang Allahu Ta'ala, nennia makanja to ampe kedona. Ya, panjang umurnya, kemudian bagus amalannya. Itulah yang terbaik. Berbanding terbalik ketika, ya, wa syarran nasi man tala umruhu wa syarra amaluhu. Sijajana seddi rupa tau narekko malampe umuru'na, tetapi majato ampe kedona. Ya. Kemudian selanjutnya, dalam hal meminta umur panjang lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, maka pembelajaran berharga ketika kita sudah merasa makkeda malampeni perjalanan umur nawarekki Puang Allahu Ta'ala, maegani pura rilalo, sementara macawe'ni menurut ukuratta iyaro onrong maelo rituju. Ya. Jadi orang-orang yang cerdas itu senantiasa berpikir makkeda, megani jokkaku. Sudah kenyang pengalaman. Naitai kelahiranna dengan hidupnya sampai sekarang ini makkeda, malampe-lampeni sitongenna umurukku. Maka ketika sudah seperti itu, ya, Al-Quran memberikan pelajaran. Ada gambaran di dalam Al-Quran makkeda, satu-satunya umur yang disebutkan di dalam Al-Quran, iyanaritu arba'ina sanah, umur 40 tahun. Magi narampe Puang Allahu Ta'ala umuru 40 taung, itu menjadi usia kematangan manusia. Matanni tu tasseddi rupa tau ketika sudah menginjakkan umur 40 tahun. Papagurunna to panritata makkeda, ketika sudah menginjak umur yang sekian 40 tahun, maka perbanyaklah mengingat akhirat. Tapamegaini yaro jama-jamang akhirat e, kurangi jama-jamang lino. Nah. Petunjukna yaro berdasarkan Nabitta makkeda, Nabi ketika umur 40 tahun dianggap sudah sangat matang, itulah usia Nabi diangkat menjadi rasul. Ketika Nabi sudah menjadi rasul, maka proses dakwah selanjutnya itu lao ri umma'na, Nabi senantiasa mendakwakan, yarega napodangngi umma'e makkeda, perjalanan kita ini sudah jauh sebenarnya, maka kurang-kurangini yaro urusan-urusan lino, tetapi beralih memperbanyak ke urusan-urusan ukhrawi. Ya. Memperbanyak amalan yang mendekatkan diri kepada Allah. Nah. Dari sini, parello doangetta supaya nalamperekki umuru'ta Puang Allahu Ta'ala, tidak berhenti di usia 40 dan seterusnya. Mudah-mudahan tuli natambahki Puang Allahu Ta'ala, maka doa kita selanjutnya di usia-usia tersebut. Nafaguruki ri lalenna Suratul Ahqaf ayat yang ke-15. Ada enam kurikulum, ada enam panduan maelo illoko Puang Allahu Ta'ala ketika umur kita menginjak start 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, dan seterusnya. Iyanaro illoko Puang Allahu Ta'ala. Ya. Enam panduan tersebut, di samping kita minta, itulah sesungguhnya jama-jamang akhirat yang mendekatkan diri kepada Allah. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Hatta isa balaga asyuddahu wa balaga arba'ina sanah." Ya. Ketika sudah menginjak usia 40 tahun, Nillau ko Puang Allahu Ta'ala, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, wa an a'mala salihan tardahu, wa aslih li fi surriyati, inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Ya. Perbanyak meminta kepada Allah, "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Rasa syukur nasaba tuli nawarekki Puang Allahu Ta'ala pappenyameng. Ya. Meminta kepada Allah, "Eh, Puang, sukkuruka nasaba tuli mallari mopi pappenyamengnge tawarekka." Kemudian, bersyukur yang kedua sebagai doa kita, oleh karena nawarekki Puang Allahu Ta'ala tomatoa. Mensyukuri keberadaan orang tua kita. "Wa an a'mala salihan tardahu." Bersyukur kepada Allah, yullena papole amala saleh, ya engkai nafurio Puang Allahu Ta'ala. "Wa aslih li fi surriyati." Ya. Kesempatan senantiasa memperbaiki diri. Nennia padecengi matu paddimonritta, iyanaritu pole ri wija-wijatta. "Inni tubtu ilaika," eh Puang, saya bersyukur ketika senantiasa diberikan kesempatan untuk bertaubat. "Wa inni minal muslimin," nennia selaku selleng yang insya Allah berakhir dengan husnul khatimah. Itulah harapan kita, enam yang seharusnya kita minta sebagai bekal jama-jamang akhirat, narekko umur kita sudah sedemikian tua, yarega startnya dari 40 ke atas. Ya, karena sebelumnya orang-orang yang menginjak usia 40 tahun itu ada ancaman Nabi. Narekko 40 ni taung umuru'na na de mopa natoba, tuli ja mopa najama. Makkedi Nabitta, narekko engka tau modele'na makkoro, sudah 40 tahun umurnya tetapi masih tenggelam dalam kemaksiatan, tuli ja mopa napapole. Makkedi Nabitta, suroni passadia alena liseri ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Suroni naseng passadia alena. Dan ketika bertobat, ya, kalau kalkulasi kita, ya, tentu lebih mega mofi jana dibandingkan decenna. Ya. Likulli syai'in hasadun, tungke-tungke sewa-sewa engka maneng wettu engngalana. Ya. Engka maneng wettu engngalana sewa-sewae naseng Nabitta, "Wa hasadu ummati," engngalana ummakku baina sittina wa sab'ina. Engngalana iyanaritu di usia 60, pallawangenna 60-na sibawa 70 taunna. Jadi kisarannya seperti itu. Kalau umur 40 tahun baru bertobat, sementara usianya hanya sampai umpamanya di angka 60 ataukah 70, 30 taung, 20 taung makkamala, masih kalah dengan umurnya yang 40 tahun. Jadi jelas iyaro aga naseng Nabitta, ya. Silahkan paresse alena. Ya, suroni passadia alena. Maka dari itu, umur yang sekian itu, perbanyaklah kita ini melakukan gau-gau akhirat yang sekiranya mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama tadi, kurikulumnya adalah an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Tuli nifaddibolai iyaro asukkurukengnge rigau engkana nawareng mopi pappenyameng Puang Allahu Ta'ala. Di usia 40 tahun, ketika langkah kaki kita masih terasa sangat mudah ke masjid, nikmat maloppo yatu. Pappenyameng maloppo yatu narekko usia-usia yang seperti itu. 50 tahun, 60 tahun, maringeng mofa nakka ajena lao ri masigi'e. Sukkurukini. Banyak sudah yang kita kalahkan itu. Mega umuru 30 taung, 20 taung, maka tane nakka ajena lao ri masigi'e. Banyak yang sudah berumur, tetapi berat langkahnya ke masjid. Jadi narekko idi tattaneng atitta tuli majai sedding narekko de tollo mabbere jama, sementara usia kita semakin menua, maka itu adalah kesyukuran terbesar yang kita miliki. Iyanaro tala sebagai parellau doangeng mannennungeng makkeda, "E Puang, aja tacabu iye pappenyamengnge." Ya, aja teddu iye Puang pappenyamengnge, tuli lao mabbere jama. Karena sudah sedemikian lama melakukan ibadah salat berjamaah sampai di usia tua, tuli manyameng mopi aro napapole. Ya. Sehingga ada orang yang seperti ini modelnya, ya tongeng mani napaje mabbere jama ketika sudah tidak bisa lagi, iyarega sudah mendekati ajal, maelo mangolo ri Puang Allahu Ta'ala, malasa loppo tongeng mani nappa de nengka nalao mabbere jama, iyaro nassabari namangolo ko Puang Allahu Ta'ala. Luar biasa. Setelah itu, kita bersyukur oleh karena kita diberikan kedua orang tua. Ya, menarik ayat dari ini, surah Al-Ahqaf ayat 15 ini, karena sebelum sampai di sini, terlebih dahulu awal ayat mengatakan, "Wa wassaynal insana biwalidayhi." Nasuroki Puang Allahu Ta'ala mappedeceng lao ri duae pajajiatta. Nasuroki Puang Allahu Ta'ala mappedeceng lao ri duae pajajiatta, sementara nanti di akhir ayat ini juga salah satu doa kita mensyukuri oleh karena kita diberikan oleh Allah kedua orang tua. Berarti peran orang tua di dalam melakukan amalan itu sangat berpengaruh. Bisa jadi apa yang kita lakukan itu tidak terlepas dari doa-doa orang tua kita, sementara kita tidak sadari. Wedding jaji makkutana-kutanaki makkeda manengka iye tuli manyamekka umpamana lo mabbere jama. Di balik semua itu, usahata lo li mabbere jama, ada doa orang tua kita di belakang yang dikabulkan oleh Allah. Makkeda, "E Puang, iyaro anakku tapancajingekka anak masaleh, matinulu pogau parentamu." Tidak kita sadari. Maka timbal balik dari semua itu, bersyukurlah, doakan orang tua kita. Ya. Baik yang sudah meninggal dunia ataupun masih bersama-sama dengan kita. Ya, sehingga menarik dari ini, ketika bulan Sya'ban Nabi itu sempat memanjatkan tiga doa ketika naik di atas mimbarnya untuk melakukan khutbah. Ya, langsung yakkamingakko malaika'e. Iya. Salah satu doa yang disuruh Nabi untuk mengaminkan bersama dengan malaikat yang dibawa oleh malaikat itu mengatakan, makkeda, "Macilakai umma'mu Muhammad, narekko engkai naratte mopa dua pajajianna, na de manaha nale usaha untuk patama'i ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala." Macilaka naseng narekko engka seddi anak tidak berusaha memasukkan orang tuanya ke dalam surga. Sionrong-onrong tomatoanna, sibola-bola sibawa indo ambo'na, tetapi de nala sara untuk patama'i ri lalenna suruga. Ya, banyak di antara anak yang mungkin saja masih serumah dengan orang tua. Luar biasa parentana lao ri tomatoanna. Alena biasa dipenuhi kebutuhanna, sampai berkeluarga engka siumpamana anakna, tomatoanna mopa. Belum bisa mandiri. Ya. Alena biasa itungka-tungka. Engka si anakna, tomatoanna sinareng. Berikanlah kesempatan kepada orang tua kita menikmati jerih payahnya itu. Aja na ditambai umurnya semakin menua, de nafaja iwereng passuro-passuro. Tetapi berusahalah memasukkan orang tua kita ke dalam surga. Ipanyameng-nyamengi diwereng fasilitas yang memudahkan dirinya untuk beribadah, aja tasessa-sessai. Ya. Jadi bersyukur oleh karena nawereng mopi Puang Allahu Ta'ala tomatoa siwettung engka mopi sibawa. Dan yang sudah meninggal orang tuanya tentu tidak terlepas setiap selesai salat, de nafaja tuli nakiringang farello doangeng tomatoanna. Itu adalah salah satu bentuk jama-jamang akhirat yang kita lakukan sebagai usaha untuk mendekatkan diri, pamegai jama-jamang akhiratta di usia-usia yang sudah semakin menua. Kemudian selanjutnya yang ketiga kurikulumnya adalah wa an a'mala shalihan tardahu. Iyanaritu pegau amala saleh ya engkai nafurio Puang Allahu Ta'ala. Amal saleh sudah cukup sebenarnya. Yang namanya saleh itu, amalan saleh tentu makanja maneng. Tetapi melo itambai iyaro kualitasnya juga mendapatkan ridha dari Allah. Ya, engka riona Puang Allahu Ta'ala ri jama-jamang amala ya engka ripapole. Ya, artinya tenna bawa idi nikmati iyaro amala saleta. Bagaimana juga bisa dinikmati oleh orang lain? Bahkan dinikmati setelah kita nanti sudah tidak ada. Rimunri mateta aga iyaro pura ripapole engka to mecceri nasaba jama-jama kanja. Ada orang yang mewarisi. Bisa jadi dari keluarga kita engka warisi, bisa jadi teman berjamaah kita, pada-padatta fabbere jama mewarisi apa yang kita lakukan. Ya. Dan gambarannya itu sangat luas sekali. Mappamulai Nabitta kepada sahabat, kepada tabi'in, dan mungkin sampai di kalangan kita sendiri ada orang yang melakukan amalan saleh, ipurio ko Puang Allahu Ta'ala. Contoh sahabatna Nabitta, luar biasa, sampai detik ini itu masih bertahan. Pangulutta Utsman bin Affan. Terkenal dengan strategi bisnisnya. Ya, luar biasa. Utsman bin Affan punya warisan itu sampai sekarang nomor rekening tertua di dunia. Engka mofi iyaro bertahan. Ya. Engka mofi bertahan. Ya. Yang melakukan ibadah umrah ketika keliling di sekitar Masjid Nabawi, masih ada hotel dengan nama Utsman. Itu bertahan sampai sekarang. Luar biasa. Itu berangkat dari cara mendekatkan diri kepada Allah dan bagaimana caranya melakukan amalan saleh yang dikenang oleh orang banyak, bahkan sangat disukai pada saat itu. Pangulutta Utsman wettuero, ketika umat Islam awal-awalnya itu mengalami kesulitan air. Ya. Marejji kasi terkait uwai, air bersih. Ya, nasaba engka tellu bujung wettuero terkenal. Ya, ada sumur Samsam di Mekah, di Madinah ada sumur Rumah dan sumur Barrung. Ini yang dalam sejarah, dalam riwayat disebutkan sumur Ar-Rumah. Iyaro sumur Ar-Rumah, bujung Ar-Rum ini adalah milik seorang Yahudi. Nabalu iyaro waenaro. Hampir semua orang yang ada pada saat itu di Madinah membeli air di Yahudi ini. Jadi iyaro pangulutta Utsman male sara, pekkogi carana supaya manyameng-nyameng sellengnge, de kasi nanrasa-rasa melli wae. Dia datangi pemiliknya makkeda, "Maelokko ga balu iyatu bujummu?" Makkeda punnana, "De umaelo. Karena tentu ketika saya menjual, penghasilanku teddeng." Di sini otak bisnis Utsman itu berjalan. Ko de pale melo balui secara keseluruhan, balu, ya, separuh. Artinya, hari ini engkau yang menguasai, besok saya yang menguasai. Ya, hari selanjutnya siselleki iko si, hari selanjutnya iya si, siselleki iyaro. Satu hari untuk kau, satu hari untuk saya. Nala akkalenna ini pemiliknya orang Yahudi makkeda, "Bah, dijual pada saat itu, kira-kira harga jualnya adalah 12.000 dirham. Sangat luar biasa. Ketika dikalkulasi sampai Utsman betul-betul memiliki sumur itu adalah harganya 700 juta. Luar biasa angke'na wettuero. Nah, nelli. Ketika berjalan, ya, narekko essona Utsman yaro nappunnangi sumur e, semua umat Islam disuruh untuk mengambil air sebanyak-banyaknya dan menyiapkan juga air untuk persediaan besok harinya. Ya. Aja naseng iye bawa esso muala keperluanmu ya esso, tapi ala tokko untuk persediaan baja. Sehingga narekko baja giliranna Yahudi punna, degaga mangelli. Pada akhirnya nakuasai Pangulutta Utsman yaro sumur e. Itu adalah bentuk salah satu wan a'mala salihan tardahu. Dinikmati semua orang, bahkan senantiasa masih kita mendengarkan sejarahnya sampai detik ini. Itu luar biasa. Narekko engka tau taneng-taneng madeceng fada-fada napogau Pangulutta Utsman, di samping amala madeceng napapole, ternyata juga mengundang riona Puang Allahu Ta'ala. Dan ketika ridha Allah yang berbicara itu luar biasa. Magawi, riona Puang Allahu Ta'ala, de nafada narekko fammasenami Puang Allahu Ta'ala. Riona Puang Allahu Ta'ala hanya diperuntukkan oleh orang-orang yang terpilih, iyanaritu to mareppe mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala. Sementara fammasena Puang Allahu Ta'ala berlaku untuk semua, nomo selleng, iyamase toi ko Puang Allahu Ta'ala. Ya. Contoh kedua, wa a'mala salihan tardahu, pengalamanna ya engkai napapole Abdurrahman bin Auf. Salah satu orang yang senantiasa ingin beralih dari orang kaya yang super luar biasa, ingin menjadi miskin tapi de nulle kasi-asi. Ya. Beda siba idi. Pole kasi-asi, meloki mancaji to sugi. Nah, seringkali tidak bisa mencapai itu. Yafu iye to sugi asli, tallangga-langga asugirenna, melo mancaji kasi-asi, na de nulle mancaji kasi-asi. Ya. Satu saat di Madinah melimpah yaro karomae. Semua orang yang penting taromoi karoma, pasti duppa wassele maega, sehingga sangat melimpah. Oleh karena mega nappunnangi tauwe, harga jualna itu murah. Ya, masempo. Daripada naseng Pangulutta Abdurrahman bin Auf, degaga angke'na koromana pendudukna Madinah, alena melli manengngi. Taro naseng iya melli lettu monyo supaya mencaji ka kasi-asi. Ya, melo mencaji kasi-asi, taro naseng iya melli manengngi. Ufallappoi ko gudakku, nabonyoki ka, akhirna mencaji ka kasi-asi, supaya iye waramparakku megae kurangi. Ya. Tetapi kuasa Allah yang berlaku pada saat itu, ya, di Yaman terjadi wabah. Ya, ketika terjadi wabah, obat untuk wabah itu adalah kurma busuk. Ya, karoma bonyo fabburana. Ada utusan dari Yaman masuk membeli semua kurma busuk milik Abdurrahman bin Auf. Bahkan, ya, dilipat gandakan hingga 10 kali pembelian. Melo kasi-asi, justru semakin menre dalle'na. Magawi, nasaba itu sudah menjadi takdir Allah. Di samping melakukan amalan saleh, iyaro jama-jamang amala'na fapole, riporio ko Puang Allahu Ta'ala. Jadi, degaga menghalangi untuk mencaji to kasi-asi. Nah, dari sini ma selanjutnya, ya, nafaguruki makkeda, tingkat kedermawanan setiap manusia itu berbeda-beda. Ya. Bahkan eppa tingkatanna. Mudah-mudahan engka matu yonroi okkoro. Ada tingkatan yang pertama itu, iyanaritu ritellai as-sahau. Iyanaritu to malabo, nappitangngi alabongenna narekko yillaui. Ko yillaui sumbanganna, masija. Ya. Diminta langsung memberi. As-sahau. tapi ini adalah tingkatan alabongeng kaminang dasar, tingkatan nomor eppa. Ya, ada selanjutnya di atasnya itu adalah namanya al-jud. Ya, tanpa diminta langsung memberi. Mengerti. De yilloi tappa nabbereang. Nah, mudah-mudahan engkaki okkoro matu yonro salah seddinna. Ada yang ketiga itu adalah namanya al-karam. Rutin memberi. Tidak tanggung-tanggung ketika memberi. Dan jumlahnya luar biasa. Semacam donatur tetap, mattette makkeda okko onrongnge mattette sumbanganna. Lette masigi laing mattette sumbanganna. Na de na cedde narekko massumbangi. Dan yang paling tinggi adalah namanya isar. Adalah memberi di saat dia butuh sekali. Ri wettu macifinna napessui waramparanna. Dari tingkatan empat sampai dua itu terkait dengan harta benda. Hanya orang-orang kaya yang bisa melakukannya. To engke ri sesena wedding papole. Tetapi tingkatan nomor satu itu semua orang bisa melakukan. Degaga ri sesena butuh kepada sesuatu tersebut, tetapi mampu untuk diberikan kepada orang lain. Nacontohkan Nabitta bagaimana luar biasana Nabitta, melo'ni buka, melo'ni tama karomai ko sumpanna, tappa engka pengemis mappale, nagetteng Nabitta, nawarengngi iyaro pengemis e. Padahal melo'ni buka maddusa puasa Nabitta. Itu adalah asar namanya. Bahasa Al-Quran mengatakan, "Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Engkawi rigo engkana napappeddi-peddi alena. Inilah yang kita masuk. Mudah-mudahan kita semua ini masuk dalam kategori-kategori tersebut. Ya, baru tiga kita sebutkan dan selanjutnya yaitu masih butuh penjelasan pole ri tambahan kurikulum tersebut, iyanaritu engkaki rigo engkana pikkiriki aleta dan faddimunritta wija-wijatta, kemudian memperbanyak tobat kepada Allah, sekaligus sangat mengharapkan engkaki makkatenningi agama sellengengnge. Mudah-mudahan akhir daripada kehidupan kita ini berakhir dengan happy ending, iyanaritu husnul khatimah, mate ri lalenna decengnge, iyana furio Puang Allahu Ta'ala. Inilah yang sempat kami sampaikan, mammagi-magi parello doangetta ri lalenna bulan Sya'ban, napapoleaki Puang Allahu Ta'ala alempareng umuru, bahkan lebih daripada bulan Ramadan tersebut, senantiasa dipanjangkan umur kita beramal kepada Allah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.